FC Flora kapten Andrei Frolov , eurosarja esimene mäng on nüüd mängitud , tulemuseks Albaania meeskonnaga 1-1 viik . Millised need meeleolud seal riietusruumis olid , oli see pigem nagu selline kaotuse maiguline ? No pigem jah , et ikka pettumust valmistav , ma arvan , see tulemus , et lootsime ikka võita ja kahjuks lasime omale selle värava lüüa ja teine poolaeg natuke ikka , no võib öelda , et päris mannetult mängisime , et see tingiski sellest , et tuligi see värav . Meie jaoks algas mäng väga hästi , oli siin juba enne väravat sellist väravahõngu üleval ja siis Sander Post lõi ära , et mis mulje see vastane esimesel poole jättis , et selline täiesti nagu puhkuse pealt tulnud meeskond ? jah , et no selles mõttes võib-olla oli natuke keeruline , et ei osanud , ei teadnud , mida oodata , eks , et jah , nad võib öelda , et nad isegi mängisid meile päris sobivalt , et nad tulid suht amatööristlikult , tulid kõrgelt peale ja jätsid meile liini taha päris palju ruumi , et tekkisid võimalused , lõime ühe ära , et oli seal veel võimalusi isiklikult , mul oli ka päris hea võimalus , et kahjuks ei suutnud ära lüüa , et ma arvan , et täna oli hea võimalus muidu võita see nagu . meil oli seal esimesel poolal võimalusi lüüa rohkem kui üks värav ja kui vaheajalt tulime , siis see mängupilt kuidagi muutus , et sa ise mainisid ka , et see mängupilt läks mannetuks , et mis meil juhtus ? jaa , et mängisime samamoodi edasi nagu esimesel poolajal , et lasime vastastel aluse tagant , proovisime ise kontratega nagu nõelata ja just , et kui me palli võitsime , et siis just ründetsoonis kaotasime selle päris kiirelt ära ja kvaliteedist seal osas jäi just puudu , et oleks seal suutnud mõned õnnestumised , oleks kindlasti tekkinud väga palju võimalusi veel , et selles osas natuke läks halvasti , jah . ja eriti valus oli ka see viigivärav , et meil oli endal väga hea võimalus lüüa 2-0 seal Loogua , võib-olla oleks võinud sööta , aga siis tuli kohe kontra vastu ja paraku ka kaitseliin vist ei mänginud kõige õnnestunumalt . jah , et päris hea rünnak oli meil , see Tiira väga hästi läks , et tundus , et väravees olid tõesti mängijad seal vabad , et otsustas lüüa ja no midagi ei ole teha ja õnnetult seal tuli kohe kiire kontra otsa , et kaitseliin oli ka balansis natuke väljas ja natuke seal vastane ka muidugi päris hästi seal natuke keerutas ja väga hea löögi sooritas . meil on nüüd nädal aega selle järgmise mänguni Albaanias , on see vastane nüüd rohkem meile selge kindlasti ja mida nüüd selleks teha , et seal Albaanias ikkagi teha see vigade parandus ja minna edasi teise ringi ? kindlasti on jah , pilt natuke selgem nüüd , et eks seal võõrsil ei ole kerge mängida kindlasti , aga ma usun meie meeskonda kindlasti , et meil on päris palju võrreldes selle mänguga seal juurde panna , et ma usun küll , et me võime siit väga vabalt edasi minna veel .